Eileen na Máisín Fortéir. Má hir na nógsa, bhí ar an míalbán. Scítháin ar mo chrí I grit trasna na trá. Na fáiltí gala am, futhraga is cadráil. Is Eileen na monagar, bán riana páláis. Tarach na slúite I bhad le a cháil. Mehel ar dala, lán builig I cách. Ig na leitheanta breátha, bhíoch rinke is árán. Is luchtort na caine I buint smút as an uair lár. An tiag sin nullaigh, dár duach sé mo chrí. So láistí féiríní, bhíanta spias rí. Gaí mart ionad, sa riomhrú le cóide do chrí, ba tú réalt geall na chríse, bán tín Eileen.